ke valty? Za ande bokany za io. Oaiza minga? Ha? Oaiza inga? Za ande ndefo za. Zegny fa aska ty valy Fantanarivo eto fa valy. Ana de tsika mandeha raha tsara foanin'olo dro. Raha tsara foanintsika tsara foanintsika tamintsika tany. Agnaty lônara agnaty lônao kely de za raha tsara foaniky. Aska ty mandeha mody mba me mikoragna va. Zay tagny. Zorany hoanay oatsika sa karakôry. Allô? Miadagnara to valy zegny kosna. Anao kereky malany tsara be. Kareska. Zany. Siram. Raha foantsika vafa. Empoka. Manta tsisy varany baka tsara Tananarivo valy. Azonao mba mipoeratsika avy amintsika agny hoe zay zay nono anay. Zay nono. Hoantsika. Voilà. Tsika valy. Zay. Ok valy. Akory, komantsy eto valy. Komantsy atsika. Ino ty valy? Good valy. Fa voantsika. Za manjôko fantavy valy. Zamangi. Za mangitry ba. Araiky ty. Mbola lefa mbidy zamangi. Sambos. Efa foaninay madamo. Ha, bombo ôkôkô valy. Misy amitsika agny. Vanio, efa karaha sambava. Zay ko madamo mba izara hoany. Karaha fara foaninay aby jiaby ty. Mandroso fa. Androso zay madamo. Zegny androso valy. Petrapetra eo fa misy zany. Za afaka andeha vahiny ba. Naovako patrontsika zay valy. De inona atao? Inona atao? Appel 2 ronjato. Izy ty tsy mba mahazo demi-plat hoe mba 500 demi-plat ny appel ty ma. Ataova plat. Kely valy. Tsy mbolinagna raha maro valy. 500 mampady 500 na 500. Nareo ve manany ihany say appel nanantaninao tao? Ya, appel karaha ronjato anao baka hoe zay zegny mba mila demi-plat am'le appel. Téléphone fa tsy hoe azo hoaniny. Akory zegny valy tsy raha foany zegny koa i appel ty valy. Ah bon. Ino ka? Areky valy. 10 naturel. Inona atao? Ino ka ma 10 ty? 10 naturel. Ohatriny ka plante zegny napaka plafo. Zegny ohatriny plan 10. Naturel io fa tsy. Ya, ohatriny plan jus naturel, ohatriny plan jus naturel. Ka tsy sotra baka tsisy prix koa zy valy. Zavatra sotroina io ka le amin'ny vera de 500 vera. Tsy nazambera zegny. Karaha siromtsika. Zay ka tsy karaha bon. Ino ka raiky ty? Katsaka ôkôkô ty. Ty raiky ty malô. Le saonjo ôkôkô. Ohatriny ka saonjo tsara nohany ka zegny valy. 1500 fa efa lany io. Aza, aska nianambolina ankany edy valy. Ino fa misy ao madamo? I katsaka ôkôkô io zao misy. Katsaka ôkôkô. Tsara foantsika raiky zay valy. Ohatriny mahazo. Plat raiky. Katsaka ôkôkô. Meza zay. Meza plat raiky 0. Amboarina tsika valy. Has. Raha tsara nohanitsika ka raiky zegny. Katsaka ôkôkô madamo. Raha tsara zay valy. Ino valy? Ino valy? May be. Izy mety fa tegna tsara madamo. Tsisy maratsy azy. Mbola tsakotsako la. Ino tsara ty valy? Katsaka ôkôkô. Manafo. Madamo. Mbola tsako. Anao avedinao madamo edy? Zay Fa misy tegna mila fagnazavagna zay madamo. Sao abatsako io la. Zay kun ni commande katsaka ôkôkô e. Tsako miaro vanio na mezanao zay madamo. Tsako miaro vanio. Anao mo katanao olo madamo? Zay mizaly tsara io. Ty foan'ny meagny Ka raha. io katsaka ôkôkô nge iny commandinareo de katsaka io. Tsy azoko koa ny zavatra Zay zala madamo tsy mila izy ty.